Hindi naman basta-basta manhook, makunat yung kan nito eh. Yun, kumapit na pati assist hook kanina, yung treble hook lang. Yan mga kabingo to. Okay. Landa. Lah. Ayun mga kabingo to. Doble sa ating lure. Dalawa. Ayan oh. Oh. Doble mga kabingo. Ayan oh. Dalawa. Ang lalaki pa. Merong golden source na sigaros dito mga master. Golden. Yun oh. Yun kagat. Yan. Golden sigaros. Kali. Gandang kulay mga master na sigaros. Yan. Release natin to. Sigaros na to. Yan. Gold na gold.